Singx Nzung 69. Zuqc nzauh nyei sic heuc jienv tov Tin-Hungh. Tin-Hungh aah! Tov meih njoux yie. Wuom hlo jienv faaux yiemx taux yie nyei jaang-ndiev. Yie zemh njiec ndo haic nyei wuom-baamc gu'nyuoz. Maiv maaih dorngx bun zaux souv duqv wuonv. Yie bieqc wuom-ndo nyei dorngx, wuom yaac yiemx jienv yie. Yie heuc jienv tov gauh kouv nzengc, jangx-hoh nqaai mi'aqv. Yie zuov jienv Tin-Hungh tengx, mangc gau m'zing zungv maiv njang aqv. Nzorng yie yaac maiv maaih gorn-baengx wuov deix mienh gauh camv yie nyei m'nqorngv nyei mba'biei. Maiv maaih gorn-baengx mv baac oix hoic yie nyei maengc wuov deix win-wangv henv haic. Maiv zeiz yie nimc nyei ga'naaiv. Ih zanc yie oix zuqc fungx nzuonx fai? O Tin-Hungh aah! Meih hiuv duqv yie ndongc haaix hngongx. Yie zoux dorngc nyei sic yaac bingx maiv mbueiz meih. O Ziouv, Nernh Jiex nyei Tin-Hungh aah! Tov maiv dungx bun kaux meih wuov deix laaix yie zuqc nyaiv. O I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh aah! Tov maiv dungx bun lorz meih wuov deix laaix yie zuqc baaic hmien. Se weic meih yie cingx zuqc mienh gorngv doqc, oix zuqc buang hmien diev nyaiv. Yie nyei gorx-youz buatc yie benx ninh mbuo maiv hiuv nyei mienh, caux yie juangc maa nyei muoz-doic yaac funx yie benx ganh fingx mienh. Yie weic meih nyei biauv jomc hnyouv hnangv douz zieqc jienv yie nor. Mienh gorngv doqc meih, mv baac ninh mbuo nyei waac gorngv zuqc yie. Yie zei maiv nyanc haaix nyungc weic zatv ganh zoux faix. Yie zuqc mienh jatv yie. Yie zuqv la'maah ndie-cou dorngx lui. Ninh mbuo dorh yie zoux gouv gorngv, Zueiz jienv zingh gaengh ndaangc nyei mienh kuanv yie. Diuv nquin nyei mienh yaac dorh yie zoux nzung baaux. Mv baac Ziouv aah! Yie daux gaux tov meih, O Tin-Hungh aah! Weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Tov meih dau yie ziux meih buatc horpc nyei ziangh hoc, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei tengx mienh. Tov njoux yie maiv zuqc zemh njiec wuom-baamc gu'nyuoz. Tov tengx yie biaux ndutv yie nyei win-wangv caux ndo nyei wuom. Tov maiv dungx bun wuom yiemx yie, fai bun wuom ndo naqv yie, fai bun yie zuqc yiem yiemh gen. O Ziouv aac, tov dau yie, weic zuqc meih ziepc zuoqv nyei hnamv mienh se longx haic, ziux meih korv-lienh haic mienh. Tov huin nzuonx daaih mangc yie. Maiv dungx bingx meih nyei hmien, maiv mangc meih nyei bou. Yie zuqc kouv, tov siepv-siepv nyei dau yie. Tov daaih nitv fatv yie, zuoqc yie, njoux yie, biaux ndutv yie nyei win-wangv. Meih hiuv duqv yie zuqc mienh huotv, zuqc nyaiv, zuqc baaic hmien. Meih yaac hiuv duqv yie nyei yietc zungv win-wangv. Yie zuqc mienh huotv, yie nyei hnyouv za'gengh mun haic. Yie ziouc haiz suei aqv. Yie lorz mienh korv-lienh yie, yaac maiv maaih yietc dauh. Lorz mienh orn hnyouv yaac lorz maiv duqv haaix dauh. Ninh mbuo zorqv daamv dorngx nyanc hopv bun yie. Yie jaang nqaatv, ninh mbuo bun a'ngunc diuv sui yie hopv. Tov bun ninh mbuo nyei yinh wuic benx kou hlopv ninh mbuo, bun ninh mbuo baengh orn yiem nyei ziangh hoc zoux hlaang hlopv ninh mbuo. Tov bun ninh mbuo nyei m'zing mbuov mangc maiv buatc, yaac bun ninh mbuo nyei jaaiv yietc liuz jutv mingh. Meih bun mienh nyei ga'qiex baetv cuotv bun ninh mbuo. Meih bun mienh nyei ga'qiex baetv cuotv bun ninh mbuo. Tov bun meih qiex jiez nouz nyei sic zunc zaaic ninh mbuo. Tov bun ninh mbuo yiem nyei ciangv benx ndau-huaang, bun ninh mbuo nyei ndopv-liuh maiv maaih mienh yiem, weic zuqc ninh mbuo hoic meih mborqv nyei mienh, yaac gorngv meih bun zuqc mun wuov deix mienh nyei kouv naanc. Tov meih dingc ninh mbuo nyei zuiz aengx jaa dingc, yaac maiv dungx guangc ninh mbuo nyei zuiz. Tov sortv ninh mbuo nyei mbuox cuotv ziangh maengc daan, yaac maiv dungx faaux ninh mbuo nyei mbuox yiem kuv mienh nyei daan. Mv baac yie zuqc kouv naanc yaac zuqc mun. O Tin-Hungh aac, tov bun meih nyei njoux en bouh yie faaux hlang. Yie oix baaux nzung ceng Tin-Hungh nyei mengh. Yie oix dor-ziec ceng ninh weic hlo. Hnangv naaic ziouc bun Ziouv gauh horpc hnyouv fongc horc ngongh gouv, fai fongc horc maaih jorng maaih deix nyei ngongh gouv. Zuqc zeix nyei mienh buatc liuz ziouc a'hneiv. Lorz Tin-Hungh nyei mienh aah! Tov bun mienh nyei hnyouv fingv jiez daaih maah! Weic zuqc Ziouv muangx ndaangc donv, weic zuqc Ziouv muangx dangh donx nyei mienh. Ninh maiv mangc piex ninh nyei baeqc fingx se zuqc wuonx loh wuov deix. Tov lungh caux ndau caux koiv caux yiem naaiv deix yietc zungv gu'nyuoz haih dongz nyei ga'naaiv ceng ninh, weic zuqc Tin-Hungh oix njoux Si^on, aengx liepc Yu^ndaa nyei zingh jiez daaih. Ninh nyei baeqc fingx oix yiem naaic weic benx ninh mbuo nyei buonc. Ninh nyei bou nyei zeiv-fun oix duqv nzipc wuov norm deic-bung. Hnamv ninh nyei mengh nyei mienh yaac oix duqv yiem wuov.